Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enn dimoun ki pa'nn fer salat preske enn an e li'nn fer boukou move aksion, kom li'nn kokin larzan, e depi kot li travay, li'nn abitie manz, bwar, manze, bwar avek sa. E aster, alhamdulillah, li pe regrete e li pe anvi re-retrouv, re-retourn ver Allah. Kouma nou kone enn dimoun ki pa'nn fer bann salat, li nepli enn mizilman? E vi ki li'nn kokin, so bann dwa pa pou aksepte. Li pe anvi kone, dan sa ka la, ki li bizin fer, eski li bizin refer shahada? Li pena pou refer shahada. Alor, sa ki li fer, li fer enn tawba sinser, li repantir pou tou sa bann salat ki li pa finn fer la. Me selman, la, si li pe anvi redres so relasion avek Allah, tou sa larzan ki li'nn kokin la, li bizin retourn sa. Larzan kokin pena tawba sa. Larzan kokin bizin retourn a so propriyeter. Li retourn sa larzan la direkteman, oubien si li kone li pa pou kapav retourn li direkteman, li fer enn dimoun retourn li, mem si pa mansionn so idantite li, oubien li poz li dan enn plas, oubien li fer enn fason kot li retourn sa larzan la. Li pena okenn opsion eksepte retourn sa larzan la. Answit, kan li finn fini retourn sa larzan la, lerla li demann Allah pardon, inshallah, li pou retourn an reg. Kestion swivant. Salam aleykoum, zis apre mo lakaz ena enn lakrwaze. Mo kestion se ki, eski kan met linz sek leswar deor, vi ki mo travay, mo pa gagn letan lematin, eski vre ki djinn oubien ninport ki lezot mal kapav fer nou ditor? A note ki lakrwaze sa, li koni oparavan, kot zot fer lasorselri. A note ki mo res dan Kan Diab. Toudabor, res dan Kan Diab, res dan Port Louis, li pa sanz nanye. Sa pa vedir akoz li apel Kan Diab, vedir ena boukou diab ladan. Alor, sa ki inportan pou ou, li pa enn kestion lakrwaze. Lakrwaze pena nanye a fer. Lakrwaze, li pa fer okenn ditor, pa nanye. Se Allah ki proteze e Allah ki, tou lebien, tou ki arive, vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, par qadar, par dekre. Alor, nou, nou bizin pran nou prekosion. Se pa lakrwaze ki nou bizin gagn traka. Si dan ou landrwa ena bann dimoun ki fer lasorselri, ki zot kapav kokin ou linz, alor dan sa ka la, ou pa gagn drwa met ou linz andeor. Ou bizin gard ou linz alinteryer, sirtou bann linz sal. Bann linz sal. Bann linz ki fek lave, normalman, li pa fer, li pena tro bel lefe. Me selman kom prekosion, si ou trouv dan enn sitiasion dan ou landrwa, ena boukou bann madam, bann misie ki manz dan lasorselri, ki bann linz souvan perdi, alor ou pa met ou linz sek andeor. Me si pena sa bann kiksoz la, ou met ou linz sek, pena okenn problem. Alor pena okenn relasion avek lakrwaze. Lakrwaze pena okenn kiksoz, ou sers proteksion avek Allah. Savedir li depann ki nou dir. Si ena sorsie ki kokin linz, ou pa met ou linz deor sek. Me si pena okenn sorsie ki kokin linz, zis ou problem se lakrwaze la, savedir pena okenn problem. Ou met ou linz sek trankil, ou sers proteksion avek Allah. Salam aleykoum, pou bann dimoun ki donn randevou, exanp kot dokter. Exanp, bann resepsion dir, ou vinn 3 er, kan ou vinn 3 er, finalman, ou trouv ena boukou dimoun. Kan ler inn arive 4 er, ou trouv vinn 4 er 30. Eski zot pa gagn pese? Akoz zot pe fer atann 1 er tan edmi. Apre, partou dir vinn tel ler, me touletan, apre 1 er tan, ki tour pase. Eski bann la fer pese san kone? De lapar de nou frer magazin Hassan Pagoda. Definitivman, ki sa li pa enn prinsip islamik. Enn mizilman, li bizin respekte so langazman. Enn mizilman, li bizin respekte so parol. Me sa, se enn problem kiltirel. Li enn problem li dan nou kiltir, sa. Nou pa konn respekte ler. Dimoun relizie, dimoun pa relizie, nou pa konn respekte ler. Alor donk, islamikman parlan, kan ou dir enn dimoun 1 er, se 1 er. Alor donk, sa se enn kiksoz ki enn zefor ki bann, sirtou dan konsiltasion, nou gagn sa boukou. Kan dir ou vinn 1 er, finalman, ou al laba, ou trouv 10 dimoun devan ou, ou sorti 5 er. Sa, li pa profesionel. Li pa profesionel. Alor, li enn kiksoz, toudabor reliziez, ki enn mizilman, li bizin respekte so parol. Si ou kone ou pa pou kapav get sa dimoun la 1 er, ou pa dir li 1 er, ou pa anbet li. Ou pa anbet li. Alor, me selman, sa se premie parti. Deziem parti, se ke nou bann medsin, oubien ninport kisannla ki pe donn randevou, bann sekreter, zot bizin kone, si zot pa pou kapav entertain sa dimoun la dan sa ler la, ou dir li koumsa, nou met ou randevou 1 er, me selman, first come, first serve. Si avan ou ena dimoun inn fini vini, nou pou get sa bann dimoun la. Nou bizin et fran. Me zwe sa trik la. Vinn 1 er, lerla ou trouv 10 dimoun laba, ki finn dir ou vini, parski pou pa perdi ou antan ki klian. Sa, li pa enn kiksoz, li pa enn bon manier islamik, sa. Kestion swivan. Mo ekout khoutba zordi, le 11 fevriye, ofe, tou letan sa isi la ti enn tipe fatig mwa. Mo enn profeser, mo pa kokin ou pran bribe mwa. Me mo kone ki mo pa ti prodiktif a 100% dan mo travay pandan kelke tan. Me ki mo bizin fer? Mo'nn fer tawba, eski mo bizin tir enn poursantaz mo lapey, donn dimoun mizer? Sa ronz mwa. Alor, dan sa ka la, li depann ki ou pe dir ou pa ti prodiktif. Eski si ou pe dir, parfwa finn ena enn ti neglizans, par exanp, ou travay wit, ou travay set peryod, parfwa ou'nn kap enn peryod, parfwa ou'nn tard tarde, ou finn rant 10 minit an retar, ou fer sa volonterman pou asize, parfwa ou trike dan klas. Li depann, eski sa ki ou pe dir, oubien parfwa ou pa vini, ou absan pou nanye, ou absan ki ou depas ou vakans, ou konze ki ou gagn drwa pran. Li depann. Si enn kiksoz ki ou finn trouve ou'nn abize tro boukou, vedir ki ou pa travay dan klas, ou pa travay, ou vinn tar, ou absan, e kan ou vini osi ou pa travay. Si ou konsians pe repros ou, ou tir enn ti sadaka toulezour. Enn ti sadaka, pa met difikilte lor ou. Me si ou pe dir, ou tir enn ti sadaka, ou tir 50 roupi toulezour, ou tir 25 roupi toulezour. Si ou trouve ou finn fer bann ofans parey, ki ou pandan 2 an ou pa'nn travay, ou'nn les sa bann zanfan la, vedir, avek zot mem. Oubien ou finn absan boukou pou nanye. Oubien ou finn fer trik dan klas, ou finn donn enn devwar zis pou asize, pou dormi. Bann kiksoz parey, definitivman li grav, definitivman ou larzan, ena enn gro problem dan ou larzan. Lerla sa ki ou fer, toulezour, ou fer enn ti sadaka, 10 roupi, 15 roupi, 25 roupi, Allah konn ou lintansion, inshallah, Allah pardone, ou demann Allah pardon. Me si ou parmi sa bann dimoun, lamazorite, ki laperfeksion pena. Parfwa nou rant 5 minit an retar, 10 minit an retar. Parfwa ena bann zour dan lasemenn, parfwa ena enn peryod ou dormi, ou pa'nn anvi travay, ou fatige. Si bann neglizans la, li enn kiksoz ki pa egzazere, pena okenn problem, parski laperfeksion pena dan dimoun. Savedir li depann dan ki kategori ou ete. Bann ti neglizans, bann ti shortcomings, alor donk, ou zis ou demann Allah pardon. Me si bann gro neglizans, ou pa finn travay, ou'nn anbet zanfan, ou finn trike, ou finn res dormi lakaz, e finalman zanfan inn debrouy par zot mem, sa ou bizin tir sadaka e demann Allah pardon. Kestion swivan. Salam aleykoum, c'est quoi le terme tasawwuf? Eski ena so plas dan Lislam? Le mo li pa inportan. Ki inplikasion sa mo la? Si ou pe dir tasawwuf, vedir pirifikasion ou leker e ou lekor kont dezobeisans, kont haram, kont lefe dounia. Me sa li bon. Savedir ke mo pe pirifie mo leker, ki mo leker pa atase avek dounia. Me selman dan kad ki Allah finn ansegn mwa, dan kad ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa, li bon. Si ou pe dir sa tasawwuf, pirifie mo lekor kont tou bann haram, dapre lansegnman Islam, Koran ek Sunna, alhamdulillah. Sa pena okenn problem, ou apel li tasawwuf, ou apel li ninport ki nom. Me si ou pe dir, tasawwuf vedir ou pratik enn Lislam, enn krwayans, bann pratik, bann sertin bann lexersis ki spiritiel, ki pena rien a fer avek Koran ek Sunna. Sertin bann fraz ki ou resite, bann zikr ki ou resite, bann aksion ki ou finn fer, bann ibadat ki ou pe fer, ki pa'nn ansegne par Koran oubien dan Sunna, sa se enn bida. Savedir li depann ki ou pe rod dir par tasawwuf. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan tir sadaka pou lafami dan lakaz, eski bien, eski bann paran ki inn mor osi konte ladan, oubien bizin tir sadaka fami enn kote e bann paran ki finn mor enn kote? De la part de nos frères, de nos sœurs Rubina Souhawan. Innamal a'malu binniyat, li depann ou lintansion. Si ou lintansion se ou pe tir pou tou fami, mor e vivan, alor donk li pou fami mor e vivan. Si ou pe fer spesifik pou tel zanfan ki finn mor, li pou tel zanfan. Savedir li depann ou lintansion. Kestion swivan. Assalamu aleykoum. Eski kan enn tifi pe fer nikah, li gagn drwa fer enn kontra kot li mansione si so misie anvi fer enn deziem nikah, li pou bizin donn li so talak avan? Sa kondision la, ena diverzans ant bann oulama lor la. Alor, mazorite bann oulama dir wi, kondision la, li binding. Kondision la, li aplikab. Si enn misie, Li pe al marye avek enn tifi, tifi la met enn kondision, si to pou marye deziem, to bizin donn mwa mo talak. Alor donk, kondision la, li aplikab. Si misie la marye, li bizin donn madam la talak. Me selman si li pa anvi donn li talak, eski so nika kase? Non, so nika pa kase. Si misie la dir, "Non, mo pa pou donn twa talak." Apre 10 an, li marye deziem. Madam la dir li, "Dapre to kondision, to bizin donn mwa mo talak. Donn mwa mo talak." Misie la dir, "Non, mo pa pou donn twa to talak, parski mo ena zanfan avek twa, nou viv bien, mo pena okenn rezon pou donn twa talak." Eski nika la kase? Non, nika la pa kase. Lerla madam la, li ena de opsion. Pardon. Swa ki li pran pasians, li gard so latet lor so zepol, li pa fer lorgey, li pa fer inbesil, li res trankil parski so lavi pe deroul normal, swa ki si li anvi, li gagn drwa al kot enn moufti, lerla li dir moufti la, "Vwala, mo ti marye lor sa kondision la, vwala, linn kas sa kondision la, mo pe demann mo khoula, oubien mo pe demann anilasion de sa maryaz." Li gagn drwa sa osi. Savedir li dan diskresion misie la pou kontigne, me selman li dan diskresion madam la, eski li anvi kontigne oubien li anvi kas maryaz la, sa li depann li, me selman tou zafer fer avek le common sense. Avek, vedir, nou pa les lego, nou pa les zalouzi, nou pa les ti lespri fer nou rezonnman. Sa bann kalite kondision la, demin kapav kout nou ser. Kifer nou met bann kondision parey? Gard konfians lor misie, res bien avek ou misie, viv bien avan mem ki ou marye, ou kre bann sispision, ou kre bann kiksoz parey. Eski sa maryaz la, li pou roul bien, pa pou roul bien sa maryaz la? Si avan ou marye mem, ou met sa bann kalite kondision la, misie la met enn kalite kondision, madam la met enn kalite kondision, me bazan lor ki ete sa maryaz la? Maryaz la pe baz lor sispision. Enn maryaz ki baz lor sispision, li pa dire sa. Kestion swivan. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.